Fráfarandi skrifstofustjóri Alþingis vill að meirihluti þingmanna verði að vera viðstaddur svo þingfundir verði haldnir. Hann segir að bann við málþófi myndi bæta störf þingsins til muna. Borgarstjórnarkosningar verða endurteknar í Istanbul á morgun. Stærsti stjórnarandstöðu flokkurinn sigraði í kosningunum en flokkur Erdogans Tyrklandsforseta kærði niðurstöðuna. Boris Johnson og Jeremy Hunt sem berjast að verða næsti leiðtogi breska íhaldsflokksins og þar með forsætisráðherra virðast báðir reiðubúnir að leiða Bretland úr Evrópusambandinu þótt samningar náist ekki. Það kemur ekki deigur dropi úr vatnskrönum í sumarhúsum víða í Eilífsdæli Kjós þar sem vatnsbólið hefur tæmst. Dalbúar brugðust hið snarasta við og hafa á 6 dögum komið upp nýrri vatnsveitu. Skipuleggjandi sumarsólstöðu hátíðar sem haldin í Grímsey helgina segir hátíðin að vera stóra fyrir litla eyju. Í kvöld verður slegið upp balli í félagsheimilinu í enni. Komið sæl. Skrifstofustjóri Alþingis vill banna málþóf og skoða möguleikana á að breyta þingsköpum þannig að fundir verði ekki haldnir nema meirihluti þingmanna sé viðstaddur. Hann lætur af störfum í haust eftir 36 ára starfa á Alþingi. Helgi Bernódusson varð skrifstofustjóri Alþingis 2005 en hefur starfað á þinginu síðan 1983. Ragna Árnadóttir tekur við embættinu af Helga í haust. Hann segir lítið hafa breyst í starfsemi Alþingis á þessum næstum 40 árum þó að reksturinn og vinnan sé sífellt umfangsmeiri. Umræðurnar, það lengjast sífellt, en í grundvallaratriðum hefur ekki orðið breyting inn í þingsal eða á henni pólitísku menningu, ef maður getur sagt svo. Er þá ekki komin tími á einhvers konar breytingar? Já, ég hef löngu verið þeirra skoðunar og ég tel að sé bara einn töfralausn að þessu. Og hún er svo að sem sagt koma í veg fyrir að menn geti talað mál út af borðinu, hvað sem við köllum það, málþófi eða hvað er. Og ég hef líka verið þeirra skoðunar að það sé ekki hægt að í rauninni að takast á við þingsköpin nema þetta sé frágengið fyrst. Þessi ósiður, en að geðsalepa, hann sýrir svo mikið frá sér. Og það er svo margt sem að líður fyrir þetta og vandamálið í sjálfu sér ekki umræðurnar eða í talað á orð. Heldur bara skipulagði á því. Það er mörg stór mál sem fara hér í gegn eða nánast umræðu laust. Sumir eru þeirra skoðunar að með því að banna málþóf sé verið að fækka tækjum stjórnarandstöðunar til að hafa áhrif og þar með auka vald meirihlutans. Helgi er ósammála því. Þetta tíðkast ekki annað staðar og ég veit ekki betur en að stjórnarandstaða hafi mjög mikil áhrif til dæmis á Norðurlöndum. Og hún þarf bara að vinna svolítið öðruvísi. En meirihlutin verður auðvitað að ráða og við verðum að geta treyst skipulagi hér í starfinu. Hann leggur til aðra grundvallar breytingu á þingsköpum. Sem að mínum dómi myndi ekki taka langa tíma en meirihluti þingsins yrði að vera í salnum meðal umræðu standa. Þá myndu menn breyta þessu að mínum dómi daginn eftir. Þannig að það væri ekki hægt að halda fund í raun nema meirihluti þingmanna væri mættur í salin. Já, það er víða þannig í þingum. Það er hægt að fara fram á nafnakall annars lagi til að staðfesta það að meirihluti þingsins sé á fundinum. En við höfum aldrei haft þetta og málþófi nærist á því að fólk fer og er bara við önnur störf meðan þetta gengur yfir í salnum. 120 manns starfa á Alþingi, auk þingmannana. Málþóf Miðflokksins þriðja orkupakkan stóð yfir í 138 klukkustundir og lengsti þingfundur stóð yfir í meira en sólarhring. Þetta var mikið verkefni sem við vorum ekki almennilega búin undir, bitnaði mismikið á ýmsum starfsmönnum skrifstofunnar, en í heildina tekið held ég að öllum starfsmönnum hér finnist þetta ákveðlega þrúandi og að þessi stofnun sem við vinnum hjá og okkur þykja svo vænt um skuli einhvern veginn vera í þessum öngum eins og það hefur verið på síkastíð til dæmis. Íbúar Istanbul ganga aftur að kjörborðunum á morgun eftir að stjórnarflokkur Recep Tayyip Erdogan, forseta Tyrklands, kærði framkvæmd kosningana sem framfóru í lok mars. Þetta í fyrsta sinn sem kosningar eru endurteknar í Tyrklandi.
Ekrem Imamoglu, frambjóðandi stærsta stjórnarandstöðuflokksins í Tyrklandi, náði kjöri 31. mars með naumum meirihluta. Hann gegndi embættinu þó aðeins í 18 daga. AKP, flokkur Erdogans Tyrklandsforseta, fór fram á endurtalningu og kærði sig framkvæmt kosningana. Í kjölfarið tilkynnti kjörstjórn landsins að kjósa þyrfti á nýjan leik. Erdogan hefur lagt mikla áherslu á sigur í Istanbul. Hún fjölmennasta borg landsins með meira en 15 milljónir íbúa. Istanbul has a huge budget. Sometimes the budget of Istanbul is larger than some sovereign GDPs of small countries. That's the first reason, obviously. And the second one is because Istanbul has a population that represents the whole country. So if you do a good job in Istanbul, that actually resonates across the country. Hjónin Multu og Esma þekki ekki annað en að hafa Erdogan við stjórnmölin í Tyrklandi. Hann var borgarstjóri í Istanbul þegar þau fæddust, síðar forsætisráðherra og nú forseti. Kendisine oy veren vatan sevdalısı gibi görünüyor. Bu da artık beni yor. Yani ülkemizin ekonomik durumundan çok bu ülkemizin siyasetçilerin sert söylemleri beni çok yoruyor. Beni üzüyor daha doğrusu. Hvorugt hefur fengið starf sem hæfir menntun þeirra, en atvinnuleysi í landinu nær 15% og jafnvel enn meira meðal ungs fólks. Bizi geçindirmeye çalışıyoruz ama Avrupa standartlarına yine baktığımızda ne kadar kazanırsak. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir söylemi var. Üç çocuk, her ailede üç çocuk, üç çocuk der. Yani sen her ailede üç çocuk doğuracak ortamı oluşturursan insanlar kendilerini o huzurla, o mutlulukla zaten yaparlar. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, sagðist í dag ekki vilja stríð en varaði Írani við því að þeir eru afmáðir ef kemur til átaka. Íranir svöruðu í sömu mynt og sögðu að ef einni kúlu verði skotið að Íran þá verði eldur lagður að bandamönnum Bandaríkjanna á svæðinu. Trump sagðist jafnframt opinn fyrir viðræðum við stjórnvöld í Teheran en hann myndi ekki líða það að Íranir framleiddu kjarnorkuvopn. Þá útilokaði forsetinn ekki hernaðar aðgerðir. It's always on the table until we get this solved. Yeah. We have a tremendously powerful military force in that area. It's always on the table until we get this solved. Thank you. Á innan við viku hefur fólk í Eilífsdal í Kjósarhreppi tekist að koma upp nýrri vatnsveitum. Vatnslaust orðið í mörgum af þeim rétt ríflega 100 bústöðum sem eru í dalnum. Rúmlega 100 bústaðir eru í Eilífsdal í Kjós. En núna búskapurinn þar nokkuð ólíkur því sem vantir. Það bara algjört vatnsleysi, eins og stendur. Eins og þið sjáu hérna ef ég skrúfa hérna frá, að þá kemur ekki neitt. Það bara búið. Ekki degu dropi? Nei, og þannig að búið að vera meira minna yfir miðjan daginn og langt fram á kvöld, síðustu viku. Við tökum vatn úr pottinu, við förum niður dælisá og svo kemur svolítið vatn á nóttinni. Valsamar félag sumarbústaða eigandi í Eilífsdal sendu tilkynningu á föstudaginn fyrir rúmri viku og bað fólk að fara sparlega með vatn, en það dugði ekki til. Það bara þotnað upp gamla vatnsbólið okkar. Sumir hafa hlúið heim og bíða bara eftir að lægist eitthvað. Þannig að en svona var þetta nú hérna í gamla daga, fólk kom hérna á vorin og fór heim á haustin og náði bara í vatni í brúsa og fötur og Þeir sem eru búin að vera hérna alveg í viku, eru þeir þá ekki búin að komast í sturtu í heila viku? Það finnur ekki nýkinn. Félagið ákvað að finna nýtt vatnsból, ofar og norðar í fjallshliðinni. Drifum í þessu bara í rauninni á föstudaginn þegar nafni minn hringdi í mig og spurði hvort það ætti ekki að fara að gera eitthvað í vatnsmálunum. Og við verum bara að gera eitthvað saman og það er ekki hægt að hafa fólk svona með smábörn og Það ekki hægt að sturta niður eða tæmbjósta sig. Á sunnudegi í síðustu viku þá var byrjað. Gróum hérna rásir upp í hjalli og lögðum lagnir. Það var best að smakka hvernig vatn er að bragði. Geggja. Þetta er bara ný vatnsveita á 60. Þetta er bara ný vatnsveita. Þetta er 25.000 lítra tankar sem við erum að setja niður. Og miðað við síðustu mælinga þá vorum við að fá 60.000 lítra hérna á sólarhring. Þannig að Heldurðu að þið séu að slá einhver met? Við erum bara Íslandsmeistarar allavega. Ég þori svo sem ekkert að segja meira. Áhorfendastúkan í Laugardalslaug að drabbast niður. Henni hefur ekki verið haldið við í hátt í 20 ár.
Forstöðumaður laugarinnar segir að þessi kostnaðasamt að gera við hana. Laugardalslaug var byggð fyrir hálfri öld. Einar Sveinsson arkitekt teiknaði laugina og áhorfenda stúka við hana hefur þótt mikil príði. Hún hins vegar farin að láta verulega á sjá. Það hefur verið bannað að fara upp á áhorfendapallana í nokkur ár og stúkan nú einungis skjólveggur fyrir sundlaugagesti. Það margt sem að það að gera. Stúkan hefur ekkert verið gert í henni 15-20 ár og hérna sem við sjáum hérna fyrir aftan mig. Vegna þess hve langt síðan stúkan var máluð, á vatn greiða leiðin í múrin og springir hann í frosti. Forstöðumenn laugarinnar segja að ástand stúkunar sé svo slæmt að það verði mjög dýrt að gera við hana. Stúkan var tekin í gegn að utan fyrir 6 árum. Þegar þessi var haldið við á sínu tíma, og þá voru þeir að bera málningu á þetta og þá hekk hún svona í sæmilugu lagi þá, en það langt síðan. Og við erum svona að reyna að fá pening í þetta og kannski hefst það. Laugin ekki í fjárfestinga áætlun Reykjavíkurborgar fyrir næsta ár. Unnið að því að forgangsraða fyrir árið og samkvæmt upplýsingum frá borginni viðhald laugarinnar á stefnuskránni. Brýnast segir Sigurður að laga undirlag í kringum potta. Tartan svona frekar þreytt hérna niðri og erum svona pressa að fá það í gegn sko. Og svo bið á turninum sem eftirlýsturnin sem átti að koma á nýjan stað. Rúmlega 2600 kandidatar brautskráðust frá Háskóla Íslands og Háskólanum í Reykjavík í dag. Brautskráning kandidata frá HÍ hófst í Laugardalshöll klukkan 10 í morgun. 1165 kandidatar brautskráðust úr grunnámi og 845 úr framhaldsnámi. Frá Háskólanum í Reykjavík brautskráðust 627 nemendur í dag, 400 úr grunnámi, 225 úr meistaranámi og 2 með doktorsgráðu. Frambjóðendurnir tveir sem standa eftir sem leiðtogaefni breska íhaldsflokksins og leið næsti forsætisráðherra Bretlands virðast báðir tilbúnir að ganga út úr Evrópusambandinu án samnings. Jeremy Hunt og Boris Johnson hófu kosningabaráttuna í dag. Have you ruined your chances of becoming Prime Minister, Mr. Johnson? Mr. Johnson, why were police outside your house last night? Svona tóku fjölmiðlar á móti Johnson þegar hann mætti á fyrsta fundin af mörgum með flokksmönnum og hóf kosningabaráttu sína formlega. Fréttamaðurinn vísaði þarna til atviks þar sem lögreglan í Lundunum var kölluð að heimili Johnsons þegar nágrannar tilkynntum öskur og læti í íbúðans. Sounded very angry. He just sounded like he wanted her to be quiet, but she was very, very, very angry. I heard quite a few things being thrown around. Þrír lögreglubílar komu á vettvang en fóru skömmu síðar eftir að hafa gengið úr skugga að í lagi væri með hlutaðeigandi. Johnson neitaði að tjá sig atvikið en helsta mál á dagskrá var And the first thing we need to do, you know what it is? We need to get Brexit done. Johnson sagðist fullviss að hann væri rétti maðurinn til þess að leysa hnútinn sem Brexit orðin. Þá gaf hann í skyn að hann væri opinn fyrir útgöngu án samnings. And all I can say is I am utterly convinced that with the right energy and the right commitment, common sense will prevail. But just in case it does not, we must prepare to come out anyway. Johnson þykir líklegri en keppinauturinn Jeremy Hunt til að verða arftaki Theresa May. Hann hefur verið efstur í öllum atkvæðagreiðslum og fekk ríflega helmingi fleiri atkvæði í þeirri síðustu. Hunt lofaði flokksmönnum því í dag að ef hann verði forsætisráðherra, muni hann ekki boða til kosninga áður Bretar yfirgefa Evrópusambandið. We don't know what the situation will be on the 31st of October, but if there is no prospect of a better deal, if the European Union have been as inflexible as you say, and if no deal is on the table, then I will leave without a deal because we must keep our promise to the British people. Landsréttur staðfesti í gær dóm Héraðsdóms Reykjavíkur þar sem Norðurál var sýknuð af skaðabótakröfu Ragnheiðar Jónu Þorgrímsdóttur, hrossabónda að Kúludals á í Hvalfjarðarsveit. Ragnheiður krafði Norðurál sem rekur álverið á Grundartanga 21 milljón og sagði það hafa vikið frá starfsleyfi. Hvað varðar losun mengandi flúors á árunum 2006 til 2007. Hún taldi að rekja mætti veikindi og dauðsföll hrossa hennar til flúor mengunar frá álverinu. Landsréttur taldi að ekki hefði verið sýnt fram á það og að ekki hefði verið sýnt fram á ólögmæta háttsemi Norðuráls. Svo kölluð kreppuhöll sem ein stærsta skrifstofu bygging landsins og stóð auð árum saman fyllist brátt af lífi. Þegar búið að leigja þriðjung hússins út, talsmaður eigenda á von á að húsið fái annað viðurnefni. Stórhýsið Urðarhvarf 8 í Kópavogi var reist árið 2010 og áberandi.
Þar hefur hins vegar lítið verið að vera lengi. Þ.G. verkreisti húsið en Íslandsbanki eignast það síðar, en nú hefur upprunalegi eigandinn eignast það aftur. Húsið er 7 hæða, 17.500 fermetrar og svo 8.000 fermetra bílakjallari til viðbótar. Nú styttist því að loks verði einhver starfsemi í húsinu, en starfsemi orkuhúsins flyst þangað í haust. Verkefna og rekstrarstjóri Þ.G. Verks segir vel ganga að leigja út pláss. Við erum búin að leigja út rétt þriðjung af þessu stóra húsi. Eru margir væntanlegir? Já, það er um það bil þriðjungur af húsinu í viðbót sem er í viðræðum eða í skoðun hjá áhugasömum aðilum. Þetta er allt saman starfsemi mikið starfsemi sem tengist tilbrigðisgeranum. Örn Tryggvi segir starfsemi eins og læknastofur Apotek passa vel í húsið svo dæmi sé tekið. Húsið stóð óklárað árum saman en að sögn Arnar Tryggva var verkfræðastofan efla fenginn til að taka húsið út. Sýni voru tekin og send til rannsóknar. Í ljós kom að asbestagnir voru í plötum við gluggana og var þeim skipt út og allt lagað þar sem leki hafði komið stað. Þannig að húsið er í dag í mjög góðu ástandi. Þetta er bara eins og nýtt hús og við erum með Eflu sem ráðgjafa í þessu verkefni með okkur varandi það að tryggja hérna mjög góða innivist. Hann segir að þetta verkefni sé því komið á beinubrautina. Sem fyrr segir flytja fyrstu leigjendurnir inn í haust og og upp úr áramótum bætast fleiri við. Áttu von á að þetta hús fái nýtt nafn? Ja, ég myndi skýra það í dag heilsuhöllina ef ég ætti að fá að ráða. Margir Svíar þjást af flugviskubiti og skipulögðu sumarfríin með það í huga. Lestarfyrirtækin finna fyrir mikilli aukningu en ferðum fjölgaði 1,5 milljón milli ára. Björstrand fjölskyldan á leiðinni í sumarfrí og eins og margir landar þegar þessa dagana kjósa þau að fara með lest. For me it's important personally because I want to lower my emissions and that's the main goal, but I also like to inspire people. So I will share this on social media and hope that more people does it. Hún og fjölskyldan hafi lengi talið sig umhverfisverndarsinna en farið allra sinna lengri ferða í flugvél án þess að gera sér grein fyrir umhverfisáhrifunum. I can see guilt growing. I can see some like colleagues that try not to talk to me about their long haul flights. But within my family and friends, they are more interested and inspired. So I have many friends who have chosen to take train vacation this summer for the first time. Lestirnar eru því í mikilli sókn og þar þakka margir einni ungri stúlku, Gretu Thunberg, þá viðhorfsbreytingu sem orðið hefur. Here in Sweden you can go by train between Stockholm and Gothenburg as much as 40,000 times before you reach the level of emissions that you do from one single flight. Lestarferðum innan Svíþjóðar fjölgar hratt en lengri ferðum mun hægar. Þar kemur tímasparnaðurinn líklega til en það tekur rúmar 2 klukkustundir að fljúga til dæmis frá Stokkólmi til Parísar en heilan sólarhring að fara með lest. The sort of flight sharing movement, it's a social movement which has begun in Sweden. And what it really is about is people posting fewer pictures of them flying places because they recognize the huge climate impact and instead posting pictures of them getting the train or holiday at home. And it's really trying to change the conversation around what is travel and how do we travel and to encourage their friends and family and the rest of the public to travel more sustainably. Björstrand fjölskyldan ætlar framvegis í frí nærri heimahögunum, njóta frísins betur og losna við flugviskubitið. I get to spend more time with the family and I like doing that, especially with my brother. Because we have a lot more fun when we can sit here on the train than just sitting on a flight. Sumar sólstöðuhátíð er haldin í Grímsey í annað sinn helgina. Þar verður slegið upp balli í kvöld. Skipuleggjandi segir hátíðin að vera stóra fyrir litla eyju. Grímseyingar buðu gestum á sumar sólstöðuhátíð meðal annars upp á tónleika, ratleik, siglingu og leiðsögnum eyjuna og margt fleira. Á miðnætti í gær gengu hátíðagestir fylltu liði í þoku nyrst á eyjuna og yfir heimskautsbaug eftir að hafa þegið siglingu umhverfis Grímsey og leiðsögn frá skipstjóranum á Þorleifi. Afi minn sem var fæddur 1902, hann sagði að það verið leiðilegasta sem hann gerði á ævinni, það var að sitja þetta niður og safna vatni. Þetta er í annað skipti sem við erum með þessa hátíð.
og ég hreinlega held ekki, ég var endra ekki einnig fyrra, ég held samt hún sé að stækka og hérna, þetta mjög mikla þingu, ekki bara fyrir túrismann eða ferðamann sem að koma yfir helginn, líka fyrir okkur og gera eitthvað svona saman og brottflutta grímseinga og grímseinga sem eru einn á sumrin. Þannig að þetta náttúrulega bara, já, þetta svolítið stór hátíð fyrir svona þegu, sko. Og það eru margir gestir á hátíðinni, bæði íslenskir og erlendir ferðalangar. Bæði gistiheimilin eru full og skipuleggjendur hátíðarinnar hafa þurft að útvega fólki gistingu í heimahúsum. Hópur fólks sló upp tjöldum á tjaldsvæðinu. Þar var meðal annars á ferð fólk sem var að koma í annað sinna á hátíðina og dró vini sína með sér í ár. Jú, við búum reyndar 160 vinum okkar, en bara 15 komum með okkur, sko. Okay. En þetta búið rosalega skemmtilegt. Þið eru ekkert svekkt yfir að hafa ekki séð sólsetrið á sumarsólstöðunum? Nei, ég held að það sé bara svona innra með manni þegar maður er hérna. Þetta búið rosalega skemmtilegt mikið að gera og gaman að vera með heimamönnum að labba um eiguna og brasa og sigla kring eiguna. Það er æðislegt bara. Þá að veðri. Það þykknar upp við vesturströndina í nótt og verður yfirleitt skýjað vestan til á landinu á morgun og smá skúrir við ströndina. Hins vegar víða létt skýjað austan til hiti 10 til 22 stig hlýjast austanlands. Hrafn Guðmundsson segir nánar frá veðurhorfum hér rétt á eftir en núna klukkan 7 hófst leikur Noregs og Ástralíu í 16 liða úrslitum heimsmeistaramóts kvenna í fótbolta á Rúf 2. Einum leik lokið á mótinu í dag en fjallað verður hann ásamt fleiri í íþróttafréttum kvöldsins. 16 leiða úrslitin á HM hófust í dag með viðureign Þýskalands og Nígeríu og þar komu myndbandsdómar enn og aftur við sögu. Við sjáum glæsimark í úrvalsdeild karla í fótbolta hér á Íslandi frá því í dag og Íslandsmótið holukeppni stendur yfir á Akranes helgina. Þetta var fleira í íþróttum hér á eftir. Þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Fráfarandi skrifstofustjóri Alþingis vill að meiri hluti þingmanna verði að vera viðstaddur svo þingfundir verði haldnir. Hann segir að bann við málþófi myndi bæta störf þingsins til muna. Borgarstjórnarkosningar verða endurteknar í Istanbul á morgun. Stærsti stjórnarandstöðuflokkurinn sigraði í kosningunum en flokkur Erdogans Tyrklandsforseta kærði niðurstöðuna. Boris Johnson og Jeremy Hunt sem berjast að verða næsti leiðtogi breska íhaldsflokksins og þar með forsætisráðherra virðast báðir reiðubúnir að leiða Bretland úr Evrópusambandinu þótt samningar náist ekki. Það kemur ekki deigur dropi úr vatnskrönum í sumarhúsum víða í Eilífsdal í Kjós þar sem vatnsbólið hefur tæmst. Dalbúar brugðust hið snarasta við og hafa á 6 dögum komið upp nýrri vatnsveitu. Skipuleggjandi sumar sólstöðu hátíðar sem haldin í Grímsey helgina segir hátíðina vera stóra fyrir litla eyjum. Í kvöld verður slegið upp balli í félagsheimilinu í eyjunni. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is uppfærður allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina. Verið sæl.